Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaihi min jami'i ma karihallahu qaulan wa fi'lan sirran wa alaniyah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Bukittinggi. Jangan lupa membeli ubi. Salam pertama kayaknyo kurang babunyi, diulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan muwafiyan li ni'amih wa mukafi'an li mazidih, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, qaidil khalqi wa mumahhidis sunnah, wa ala alihi wa sahbihi dzawil absaris saqibah wal uqulil murajjahah. Bapak, Ibu, amak-amak, mande-mande yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat langkah kito yang pertamo kali, bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat basaratokan salam selalu kito sampaikan, salam rindu kito yang akan memberikan syafaat nanti di yaumil kiamah. Indak ado nabi yang akan memberikan syafaat nanti di yaumil kiamah. Sabanyak ribuan nabi indak bisa maagiah syafaat kapado umaiknyo doh, kecuali Nabi Muhammad. Karano apo? Karano Nabi Muhammad ndak pernah cilako ka umatnyo doh. Ndak pernah babuek jahek ka umaiknyo doh. Walaupun baa bana cilako umaik kapado Nabi, baa bana jahek umaik kapado Nabi, yang Nabi ndak pernah sekalipun mendoakannyo. Pernah sakali, Bapak Ibu, Nabi Muhammad iko pergi berdakwah ke kota Taif. Yang mano Nabi Muhammad ko pergi berdakwah ke kota Taif, tibo di kota Taif tadi tu, Nabi Muhammad lansuang digadonyo dek urang jando, lansuang digadonyo dek anak-anak. Asa lai tibo digado jo kareke. Katiko lah tibo diarak Nabi Muhammad ko di pemuka masyarakat. Ado di situ tu niniak mamak, ado pemuda, ado wali korong, ado wali jerong, ado wali nagari. Disidang Nabi Muhammad. Ditanyolah Nabi Muhammad ko, "Manga engkau kamari?" Dijaweklah nyo lah dek Nabi Muhammad, "Ambo kamari adalah untuak pai berdakwah, untuak pai mengembangkan agamo Islam di kota Taif ko." Ah, kecek urang kampuang Taif tu, "Kami indak manarimo engkau di siko doh. Kami indak manarimo agamo Islam di siko doh. Pailah engkau babaliak ka kampuang engkau liak." Ah, keceknyo, "Baliak engkau kampuang. Tapi sabalum engkau baliak, kami bamupakaik dulu." Katiko nyo mupakaik, ah, keceknyo, bausulnyo Nabi Muhammad, kito pangannyo ko. Ado yang mausul Nabi Muhammad ko dibunuah. Kalau Nabi Muhammad dibunuah, Kakeknyo Pak Man ni urang bagak, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Thalib, Abdul Muthalib, urang-urang bagak. Ndak usah kito bunuah. Kalau kito bunuah, ko disarangnyo kito kamari. Tu kito pangan, kito pancuangnyo. Samo je tu. Tu ba kito pasuang. Kalau kito pasuang, nanti kehilangan kamanakan Pak Man ni tadi, ko tu dicarinyo. Tu baa lai, kito patinjuan Nabi Muhammad ko tadi. Kito suruahnyo kalua, kito suruahnyo kalua melalui gerbang iko, katiko mambuka gerbang, disuruah pemuda-pemuda yang kekar badannyo manunggu di lua. Katiko mambuka pintu, lansuang tangan tibo ka muncuang lansuang. Yolah, Muhammad, ko pai pulang. Baibaraiknyo ko disuruah guru untuak diduduakan di surau, alah banyak lah cacek. Lah banyak cimiang, ya. Memang banyak cobaan Nabi Muhammad ko tadi. Jadi, katiko Nabi Muhammad ko lah ndak ditarimo, disuruah melewati lalu iko, pas tibo mambuka pintu tu lansuang ditinju. Lansuang dibahe Nabi Muhammad ko, dan bahkan Bapak Ibu, amak-amak ambo, muko Nabi Muhammad ko berlumuran dengan darah. Itu berlumuran dengan darah. Alah latiah Nabi Muhammad, lah nak talok tagak lai, dek lah marasaikan dipatinjuan basamo, disuruahlah Nabi Muhammad ko pai. Suruah bajalan. Tantulah awak lah latiah, dek awak lah kan dipatinjuan basamo, tantulah leno badan ko. Kok bajalan lah leno rasonyo. Raso bajalan rasonyo taawang-awang badan ko. Yolah dinampak katiko bajalan tadi tu, nampak dari jauah batang pohon kurma. Nampak batang pohon kurma tadi tu, Nabi Muhammad ka basanda, tantu dibuka baju ko tadi lo. Dibuka baju ko tadi, karano baju ko berlumuran dengan darah, diampaian baju ko. Katiko baju lah diampaian, baru Nabi Muhammad basanda ka batang kurma. Katiko lamak basanda-sanda, lalu dibarengi dengan angin-angin soepoi. Kan lamak lalok tu. Samo tanggah kito lalok di tangah sawah. Ah, kan lamak lalok. Angin-angin sepoi tu sanang lalok se. Katiko sadang lamak lalok antaro lalok samo jago, datang malaikat Jibril katiko itu. Datang malaikat Jibril, ah, keceknyo, "Wahai Nabi Muhammad, begitu cilakonyo urang kampuang Taif tu kapado engkau. Begitu jaheknyo urang kampuang Taif tu kapado engkau. Engkau izinan ambo untuak mambaliakan kampuang tu, supayo umaik di kampuang tu mati saluruahnyo." Ah, kecek Nabi Muhammad, Bapak Ibu. "Wahai malaikat Jibril, ndak usahlah. Ndak usah itu kito lakuan. Ma tauan nanti urang kampuang Taif ko yang akan, mano tau nanti lamo lambeknyo akan mandapekan hidayah, akan mandapekan hidayah. Ndak amuah ambo Nabi Muhammad untuak mambuek cilako doh. Bahkan lah bara bahayonyo teh, lah bara bahayo caci maki." Akhirnyo ba, kampuang Taif tadi itulah kini yang disabuik dengan kota Palestin tadi tu, Bapak Ibu. Ya toh? Itu dek karano Nabi Muhammad hatinyo barasiah. Untuak majan kapado awak, indak buliah busuak ati. Kok yang busuak, busuak hati. Kok yang kanai, kanai hati. Ka sakik, sakik hati. Alai. Yang suko, suko hati. Ciek se nak di hatinyo, maloyo. Ya, kian ka kalang ciek. Ya toh? Supayo dapek lo kalang ciek, dapek maloyo ni ciek. Maloyo se yang ndak ado di kalang ya. Maloyo se yang ndak ado di hati. Pokoknyo Bapak Ibu, ambo sampaikan kapado amak-amak melalui daripado kisah perjuangan Nabi Muhammad ko tadi, bahwasanyo kalau ulama lah maningga, kalau ulama lah pai daripado kampuang, lah maningga daripado kampuang, kito lah ndak tahu arah lai. Ya toh? Kito lah ndak tahu arah. Sia yang akan manunjuakan awak? Kalau ulama mati, mancari gantinyo susah, mancari gantinyo payah. Tapi kalau wali nagari mati, capek langsung mancari ganti tu mah. Ya toh? Wali korong mati, manganyo saminik langsung ado urang ganti langsung. Lah ado langsung urangnyo. Presiden mati langsung ado pangganti langsung. Tapi kalau ulama mati, kalau ulama pai, susah kito untuak mancarinyo. Memang perjuangan para nabi tu, Bapak Ibu, dulu mah susah. Mangkonyo anak-anak kito yang mangaji tu memang perlu kito dukuang. Anak-anak kito yang mangaji di pesantren itu memang perlu kito dukuang. Jan kito lo, kito pangan, kito hino-hino. Ya ndak? Kalau lah kito mahino-hino tu, ndak salamaik lah kito lai. Lah susah awak. Ya toh? Ambo mangkonyo santri-santri yang ngaji tu, yang indak ado punyo pitih, masuak jo dulu. Kito carian beko baa supayo anak tu mangaji. Indak amuah kaluarganyo manolongan, yo kito basamolah. Ya kan? Ambo magiah contoh sajo, Bapak Ibu, bukannyo kito manyabik-nyabik kebaikan, indak. Seperti Rahmat Faiz itu. Ya kan? Nah, itu ambo mangkonyo ambo untuak manolongan, artinyo bakat beliau tu ado. Dan kito harus manolong urang seperti iko. Kalau kito padian, nanti manyasa. Dan inyo ado kemampuannyo di situ. Walaupun lah umpamo ndak ado yang menyokong, kito sokong. Tapi sesuai dengan kaji kito padang. A yang kito buek, elok yang kito buek, insya Allah, untuk bisuak elok lo yang akan kito tarimo. Tapi kalau seandainyo buruak yang kito buek, ingeklah, buruak pulo yang kito tarimo, Bapak Ibu. Mangkonyo, anak-anak kito, di mana pun inyo barado, masuak polisi atau masuak pesantren, parlu kito sokong. Wong kampuang kan camiak ikan taba. Nah, manga lo masuak-masuak tu. Masuak pesantren, masuak-masuak tentara, polisi tu. Jadi kalau tapo dinyo tu. Luluih kasai, tu kan nan disabuikan, di patang nan disabuikan. Ajo mandanga. Nak luluih anak ang tu. Ya kan, nak manjadi mada je cek lai, ya kan. Macam yang kampuang bayo. Mangkonyo mamak, paralu hati tadi ko barasiah. Paralu kito tolong manolong. Oh, indak ado di cucu awak, misalkan indak ado di anak awak yang ka jadi ulama, ndak. Kan itu kato Nabi, kalau seandainyo awak indak bisa menjadi guru, menjadi murid. Ndak bisa jadi guru, maaja jadi murid. Oh, indak lo bisa jadi murid doh, indaklah. Menjadi sami' urang mandanga. Onde-onde talingo pakak lo. Ha. Ya toh? Talingo pakak lo. Yo indaklah, kok talingo pakak, setidaknyo awak mencintoi urang yang manyampaikan alimu tu tadi. Kato Nabi, jan sampai menjadi urang yang ka ampek, indak jadi guru, indak jadi murid, indak lo mandanga, indak lo mencintai doh. Lapeh ko. Nyo indak jadi guru, indak jadi murid, indak lo mandanga, indak lo suko ka ulama tu doh. Ai, ai, ai. Lah alamaik pacah. Kok mancacek Allahu Rabbi. Inyo ndak ado gaya sato tu doh. Manga ko pai ka surau tu. Maben pitih je tu. Maben langkah je ka surau tu. Panik baliau tu. Ko indak ado nyo pai ka surau tu. Ai, urang dihalang-halanginyo. Iko yang paralu kito paham, Bapak Ibu. Ya toh? Hal-hal seperti ko paralu kito jago, amak-amak ambo. Lah, jadi ambo sampaikan, kalau seandainyo elok yang kito buek, kalau seandainyo buruak yang kito buek, mako itulah yang akan ka kito tarimo. Tu mah Nabi Muhammad ndak pernah cilako, kalau urang cilako ka inyo. Nabi Muhammad ndak pernah mandoakan nyo buruak doh. Tu. Kalau awak cilako, kalau urang cilako ka awak, kan awak doaan nyo, nak mah. Ya Allah, ya Tuhan, capek salah mati paja ko, ya Allah. Ya kan? Ya nak? Mama, iko paralunyo kito mangaji. Itu iko paralunyo kito mangaji. Kalau kito sanak lah acok mangaji, Bapak Ibu, tentu kito saketek banyaknyo tentu kito tahu. Baibaraik kito lalu di pamatang sawah, jatuah awak tentu awak tagak. Jatuah awak tagak, jatuah awak tagak baliak. Jan sampai nyo jatuah, nyo mahanuang di situ. Nyo mahanuang di situ. Nah, bahkan bakubang-kubang yang di dalam luluak tadi tu. Ah, jadi mangkonyo awak mangaji, mamak tahu dek awak ubah saketek. Nyo samo awak kaji tadi ko, kaji yang ka maubah awak atau awak yang ka maubah kaji, duo tu sajo tu. Kaji yang ka maubah awak, jan kaji lo nan awak ubah. Ah, kalau tantang kaji ko, ndak diambiak ko dah. Padia ajo lah ko. Kalau kaji ko, kalau kaji ko sampai ko gani ko. Kaji tantang masalah hati, ah, ndak diambiak ko dah. Indak bakasaporan, nanti lah. Pokok ko kaji ko ndak ka dipakai. Ah, mang kalau masalah kaji ko, ko dipakai. Anak muah tak kata Bapak Ibu. Artinyo kalau seandai awak bakada, dicukinyo kada awak di urang. Semakin bauntung ne tu, basyukur awak kalau kada awak, kalau padian kada tu mambusuak. Tapi kalau seandainyo dibuangan, sehat, inyo memang sakik awalnyo, memang katiko lah dibuangan tu, cegak capek. Mako dalam mangaji ko tadi paralu diingek-ingekan. Kok lupo, maingekan. Kok lalok, dijagoan. Itulah gunonyo guru. Ambo banyak pengalaman-pengalaman guru-guru senior yang di, banyak lah, pokok di Padang Pariaman. Nan pokok Bapak Ibu, yang ma guru-guru awak ko, bagaimana kito pertahankan. Dan banyak lo awak bamacam ragam, baa supayo nyo ungku kalua. Ini bana paning lah ni ungku samo ungku. Emosi aja lah lewatnya. Nah, itu. Nah, perlu kito basamo-samo. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu saketek yang perlu disampaikan kepada awak. Lalu yang kaduo adalah, kajian kito yang kaduo adalah, paralunyo awak, Bapak Ibu, yang namonyo manjago silaturahmi. Apa tadi? Yang paralunyo kito manjago silaturahmi. Oh, awak di surau ko tadi awak rajin sumbayang. Awak rajin puaso, kok sumbayang 40 ndak pernah tingga satiok tahun di awak doh. Kok sumbayang tarawih apo lai ndak pernah lo tingga di awak. Mambaco Al-Quran salamo bulan puaso khatam. Kok basarakah ndak pernah tingga, ndak pernah absen. Tapi ciek je nyo ungku masalah awak, a tu, indak babunyi samo si anu, ah, masalah. Itu. Terhalang pahalo awak dek garah-garah ndak babunyi jo si A. Dek garah-garah indak babunyi jo si B. Terhalang tu. Ah, itu kalau disapo ndak babunyi, itulah pasal beda tu. Itu, alah pasal beda. Alah pasal beda. Alah kito sapo, indak babunyi, indak masalah. Penting kewajiban kito lah manyaponyo. Iko Bapak Ibu, sabananyo lataknyo di hati. Kalau hati awak ndak barasiah, mangkonyo awak mangaji ko manga gunonyo ko mambarasiahan hati sabananyo, Bapak Ibu. Samakin acok kito mangaji, samakin acok kito mandanga pangajian, samakin barasiah hati tu tadi. Tapi kalau seandainyo mangaji jarang, mangaji acok tingga, samo tangkah ladiang lamo talatak. Bakarek dek gara-gara bakarek, payah diasah. Mangkonyo yang ciek ko, Bapak Ibu, pahalo puaso awak, pahalo tarawih awak, pahalo sumbayang awak, pahalo mambaco Al-Quran, pahalo basadakah, kalau lah ndak babunyi jo urang, kalau lah mamutuih silaturahmi jo urang, terhalang pahalo. Bayo. Ah, ndak gadang pulo. Gadang lah. Ya. Ah, iyo, tapi itu tadi. Kalau awak lah babunyi, Bapak Ibu, lah kito sapo itu ndak kesalahan awak. Itu. Ah, mantu antu je tu, eh. Asal nampak inyo, itu, asal nampak inyo lewat tu, samo bialah nyo mainda, samainda awak, ya. Ah, ya. Mambuang wajah, eh. Jadi itu, Mamak. Itu. Nan pantiang lah kito sapo. Soal inyo babunyi, ndak babunyi, itu ndak masalah awak. Nan pantiang lah kito sapo, utang kito lah kito sampaikan, Bapak Ibu. Itu gunonyo urang mangaji. Itu. Awak lah batahun-tahun sumbayang 40. Awak lah batahun-tahun bapuaso. Awak lah batahun-tahun sumbayang. Tapi yang ciek ko susah awak ilangan. Tapi yang ciek ko payah awak rubah. Ingek katiko awak nanti di yaumil kiamah, jan sampai terhalang pahalo seluruh amal ibadah awak dek gara-gara nan ciek ko tadi. Baa ka baa sabalun nyawo bapisah daripado badan ko awak salasaian dek ko ah. Karano hubungan awak dengan Tuhan, dengan Tuhan pulo. Hubungan awak dengan manusia, dengan manusia. Kalau awak basalah jo manusia, baribu-ribu istighfar kapado Allah, indak bisa Tuhan ka mangampuni doh. Astagfirullahalazim. Wah, itu kan? Awak salah jo urang, wah. Awak ndak babunyi samo inyo, awak istighfar di surau. Den istighfar lah ka surau, wah. Bana baribu-ribu sampai manangih nyo, sampai manyasa nyo. Ya, kalau ndak minta maaf, ndak akan diampuni. Tapi dosonyo dengan Tuhan akan Allah ampuni. Tapi dosonyo dengan manusia itu terikek dengan manusia. Ko bedanyo? Basangkuik dengan manusia. Doso manusia disalasaian dek manusia. Doso dengan Tuhan, Allah pulo yang akan Kok lah ado 2 tahun. Oh iyo. Ndak baa doh, Bapak Ibu. Ya, kadang itu lo, awak ndak salah doh kan. Ah, tapi dek karano kito tahu jo kaji, ndak baa, kito mulai je lah dulu. Ya toh. Awak je. Makin jadi lah ini kalau itu awak siapa tahu. Oh iyo, eh. Memang kaji silaturahmi ko memang susah, Bapak Ibu. Iyo, kan manjago gengsi. Manjago gengsi. Ya toh, memang susah mangarajoannyo. Ya toh? Itu kan gengsi namonyo tu kan. Iyo, manjago gengsi namonyo. Tapi amak-amak ambo, baa ka baa, baa ka baa, pahalo awak kan terhalang. A gunonyo salamonyo awak sumbayang 40. Masalah ciek ko ndak bisa kito salasaian. Ya toh? Lah tunggang-tunggik awak sumbayang basapoan jo amak, jo urang tuo surang namuah doh. Amak yang malahian ndak namuah basapoan doh. Kan kurang aja, kan? Kan? Ah. Lah kurang nah. Kurang sangaik. Di iko yang disampaikan Bapak Ibu, yo bana manangih tentang masalah iko harus kito salasaian. Oh, inyo tuanku, inyo ulama, oh, inyo ahli ibadah, inyo buya gadang. Walaupun nyo buya gadang, walaupun nyo tuanku, anak labai, anak katik, anak garin, asal inyo ndak babunyi jo urang, samo jo kitonyo. Ndak ado ge beda, anak buya ge lah inyo. Anak ulama, anak tuanku je lah inyo. Asa ndak babunyi jo urang akan tahambek seluruh pahalo amal ibadaik nan lain. Baa lai amuah kito tu, ah. Lai amuah baubah tu. Itu. Nah, nyo kaji tu, Bapak Ibu, kito ansua-ansua saketek-saketek. Yo toh, kito ansua saketek, saketek mudah-mudahan. Nyo Bapak Ibu, kalau awak mamutuih tali silaturahmi tu, kama awak pai ndak sanang gitu. Yo toh, nampak inyo dek awak, iyo bana nampak antu lah suai. Awak pai baralek, awak pai baralek contohnyo nak, nampak inyo dek awak, "Ai, paja tu situ lo mah." Tunggulah nyo kalua lo. Awak tunggu nyo kalua lo, nah, kalua nyo baru masuak lo ka dalam lai. Nah, inyo di situ lah duduak ah. Eh, nah.